Ngasidi nangbu yamna nungsirai aina saurakpada nangna kijaba natau aina kari hairakadage khanbada nangna wajaba ngasi faubada aigi minungsigi irik ama fauba fangdana nangna kayada wara kaptuna lelamgani nohmatasu aigi harau nungaiba uraga momon nokjaba fangkidrabi aigi athiba michaida nangna chaina faudaba saduna khangkiba chaina mikuptuda nangi nungsibado aina khangudre nashidi nang shuwara male aibu punsigi oina thadoklamduna nangdi chatkre nangna chatkraba mikupsidadi aishu ngasidi khangle nungsibagi chaina kayam wage haibado ai nangonda amuk hana chairaruye nang aigi nakshida amuktadi Hallakho nangna hairambadaine aidi thamoi pandaba miyoibanena karigumba palamlabasu nungdagishu hena kalamgani haina aishu thamoi pale nungshiba faure nungdagishu hena kalluraba thamoisi ngasidi petare lao nang aigi nakshida mukta halao kanasu khangandana nangna lona chintakiba pirangdo ngasidi ai ikhutsimakna taithoklage nangna pamjaba aigi lengjumsida ngathaduna phamlaru ai ngasidi nangbu aigi tha nungsida chena konsinduna punsigi oina lengdana thamlage